I dentro di poko lo tuma lugá e reunion den Parlamento pa atendé ku e leinan di nos penshun di behes. Ei Parlamento lo mester disidí riba e proposishon ku tin awor riba mesa ku ta enserá oumentá e edat di penshun gradualmente te ku 65 aña i oumentá e prima gradualmente ku 2%. Gobièrnu ta tene kuenta ku vários aspekto na momento di presentá un proposishon asina na su partnernan komersial i sindikal, spesialmente e echo ku tin mas hende kobrando penshun i bibando mas largo. E fondo simplemente no por karga mas i awor ta ora pa hasi un adaptashon urgente. E desishon ku edat mester subi ta un lógiko dor ku nos sobrebibensia ta subiendo i alabes e prima tambe mester subi pa wou, lokual no ta hopi. Entonces e ta un parti den 2 aña largu e 2%, unda kada bes, kada aña e trahadónan ta paga 0,5% i esun ku ta traha ta paga un 0,5%. Esei no ta bai un suma hopi grandi, e ta algu ku nos por paga. I ya un aña despues atrobe e ta bai subi un 0,5% pa e doño trabou i e trahadónan un 0,5% tambe. E fin di siman aki lo transmití kon bisa, un programa di televishon den kua lo suministrá mas informashon relashoná ku e tema aki. Aunke for di algun aña kaba kuminsá informá di e kambionan ku lo mester implementá kualke dia. E edat di penshun ta un tema konosí den Reino Hulandes di masha aña pasá kaba. E ta bai hopi gradualmente. Kada aña e ta subi ku mei aña i tin un overgangsregeling, no? Anto, si un persona for no ta bisa koncha, mi tin mi ta bai 60 otro aña òf aki 2 aña, por ta ku ta bai net un tiki mas lat, pero kasi nada. Dus e doló ta bai ta gradual. I klaro, semper ta un tiki doló ora bin kambio. Ta algu di nos naturalesa. Ami mi ora mai sa ku mi mester traha 65, mi mester pensa un ratu i pa mi ta di biaha la 65, pero mi ta yong, dus pa mi no ta diferensia i mi ta spera mi tin e genes di mi tata, e ta trahando ku 72 i kere aki na Aruba hopi hende ainda ta traha i gusta traha. I traha un parti, bo no ta trabou so. E ta algu sosial tambe, bo ta bai afó, bo ta kombersá, bo ta hari un tiki, un joke nan, joke nan i dia ta bai. I separá di prima ku mester ahustá tantu pa e doño di trabou komo pa e trahadó mes, tambe lo mester edat un persona ta baha ku penshun. Klaro ku pa esnan ku ta kasi yega edat di penshun lo tin un fase di transishon, mientras ku pa hóbennan lo nifiká traha 5 aña mas di bo bida.